Hello, Sanja kaham. Gai tini ang para wakicap hai mani. Tabuk para hai mase. Wati si wana nai tong yang hai. Ekdom nakha kosom ja. Abo. Khana thangbro hukang kai. Mukhe ro kijat lang thangana thai block. Gai jamara. Gai tai je chajang ne mani tam tong rutugna ta. Tabuk kangkai khana manitlang ne bagai kicha au lebu botlang ne hanai tongo chin aro phangsa lebu tongja jama ba ga lebu thang na na tung busuk bo tongkho emne bolong le hok jaksi ik lebu bufang busuk tong le sia buthai de tong sidu iko buthai am se torbe ko da tabukai ngai ara kaini nugra kha tai yang bising stong naikho tabuk tai besa rotong bai thai tong ma simo sikango ekdom thai mo yang kuplung thamai kya ngang tabu kre abo ngai nana chikon chongni nok para wa phai kya borok just marum rok ton na hne borok nok tang tang ngai abo ngai dara ani yong ni bin bisla nok borok ro tangmani or tonglia setlang nai abo khai nana ni nok i nana ni ngai chini nok khai ko chin nok paya ko or tang tong i ko abo khai mera najara abo kha bore bufang ko baga tal bufang ma kha thachuk bufang abo khai lebu bufang cái nó ai có e mà khai thay block bufang